Dobrego wieczora w kurorcie kultury. Zaczynamy punktualnie. Ale proszę korzystać z przygotowanego, upieczonego przez Anię Ochmanową ciasta. Z przygotowanych przez Anię Ochmanową soku. Przygotowanej kawy i przygotowanej herbaty. Tam wszystko stoi, weźcie to sobie na stoliki. A kto tam sięgnie, to niech się postawi zbędnego balastu organizacyjnego, bo gospodarzy nie będziemy obżerać drugi raz z rzędu. A kto ma więcej gotówki, a jest po emeryturach z tego co wiem, to zapraszam tutaj do tego stolika. Silesia Progress i Narodową Licyna Śląska wystawiły książki, można kupować. Za wekslami też, jak ktoś nie ma gotówki. Chyba, że ktoś już nie ma weksli. Wtedy gotówką. Kartą też można. Złotą kartą. Złotą kartą, zbliżeń do kup. Także proszę weźcie sobie herbatę i kawę i ciastka. No potem No potem będzie. Kawa jest taka przypyta, bo jej jest zimno. Ja sobie też zaraz pójdę, naleję i wezmę ciasto. Będzie to dzisiaj wyglądało w ten sposób, że za chwilę oficjalnie przywita nas Ginter Pierończyk. Potem głos zabierze Venancy Rzepman, a później zaczniemy dyskusję. Od dyskusji co i jak ma wyglądać powiem. Tu są przygotowane szymelki na wasze notatki, jeżeli chcecie. To roześlę do wszystkich obecnych pocztą, żeby każdy, kto nie zdoła zadać tutaj pytania, bądź uzyskać odpowiedzi, takowe mógł pozyskać. Lista obecności. Wpiszcie tam e-maile i telefony wyraźnie. Nazwiska jakoś rozczytam. To jest nasz adres. Pokazuję go, bo kolejny raz korzystamy z pomocy Leo Swaczyny, który nagrywa spotkanie. Później Andrzej Roczniok to spotkanie potnie. Będzie w internecie. Jeżeli ktoś chce cały film, to proszę zwrócić się pod ten adres i zostanie przesłany, tak? No to w kawałkach. Ale sobie zdejmie z internetu. Ale może być w kawałkach dany na YouTube'a w całość i mogą sobie ściągnąć z YouTube'a, to jest najprościej. Teraz tak, wasze i państwa posty na Facebooku bardzo chętnie umieszczam gdzie się da. Jest ich dużo, więc koncentruję się na takich, które jednoznacznie wskazują związek postu z Karasolem. Bo nie wiem, czy jest życzenie. Umówmy się tak, że jeżeli w poście jest słowo Karasol, nawiązanie do Karasola, to ja to odbieram jako zgodę do publikowania tego dalej, dobrze? Jeżeli tego nie ma, no to odbieram to, że nie ma zgody i w ramach mojego czasu będę dzwonił do kogoś, czy sobie życzy, żeby to publikować dalej. A możecie sobie na tych kartach, które dostarcie, notować. Logo możecie dostać, każdy, jeżeli ktoś jeszcze nie ma. Można z niego korzystać tak, jak my tutaj korzystamy. Ale umówiliśmy się z gospodarzami kurortu kultury,
że w najbliższym czasie baner kurortu też będzie na imprezach. Zaproponowałem to też panu Piotrowi Długoszowi, wydawnictwo Silesia Progress, żeby na naszych imprezach, tych dużych, comiesięcznych, tych mniejszych, przynajmniej takie coś się pojawiło. Zaproponowałem to Brytanowi i Teatrowi Kolec. Wszyscy przyjęli to z radością, zobaczymy jak się wywiążą. Każdy, kto ma takie logo, panie Grzegorzu, nie? Czy napis, do dyspozycji jesteśmy. 15 maja zakończyliśmy, zamknął się termin przysyłania bajek na konkurs Karasola. W związku z tymi bajkami, żeby sobie zapisać, kto chce dać jakąś nagrodę, niech się do mnie zgłosi, ten wejdzie w skład jury. Tak. Kto chce wejść w skład jury, ten daje nagrodę, temu przesyłam bajkę i formularz do oceny, bajki zakodowane, odsyła ocenę i nagrodę i sprawa zamknięta. Sekretarz, czyli ja, sumuje punkty, jest wynik. Proste? Sprawiedliwe. Nagroda może być akwarela pana Grzegorza Rudego. Może być akwarela pani Wrożyny. Może być trylogia Załęska pana Pierończyka. Może być, Ania, jakiś twój monodram nagrany na taśmie. Może być, Janusz, twój tomik poezji. Tadeusz, mogą być twoje zacne miody. Tak? Andrzej, mogą być wasze książki. Jacek coś wymyśli jako agencja reklamowa w jednej osobie i menadżer. Wenancjusz, przepraszam, chciałem użyć brzydkiego słowa. Poradzi. 26 maja o 16, tak? W Rybniku, w zabytkowej kopalni Ignacy odbywa się śląski dyktat. Andrzej, ty jesteś współorganizatorem, więc zaproś pozostałych. Znaczy tak, wszystkich serdecznie zapraszam, bo to znaczy jest to już czwarty. Piszemy podług kanonów, które zostały ustalone w Cieszynie w 2009 roku. Nagrody są różne, łącznie z wyjazdem do Brukseli, z związaniem Parlamentu Europejskiego, to tam między innymi biura to finansuje, bo ono taki limit po prostu. Są też nagrody pieniężne, no i jest kupa takich nagród po prostu, jakby to powiedzieć, pocieszenia. Dzisiaj czwarty zaczyna teraz ten piątek i w zasadzie 2-3 godziny to trwa, bo trzeba po prostu wziąć, napisać, zarazki to jest po prostu ten sprawdzane i nagrody są potem zarazki też rozdawane. Także szyb Ignacy z zabytkowej kopalni w Rybniku po prostu o 4 tutaj. No i prośba o opublikowanie tego plakatu, tam porwoła, bo porwał to robi. Nie. No dobra, no porwał i ty, no. To są table, tak? No dobrze. Jak zawsze. U mnie Ja proponuję bez małostkowości. Strasznie mi boli lewa ręka. To nie jest małostkowość, no są dwa rodzaje plakatów. Mówię na zajcie po Ja, 2 rodzaje 3 zdania. Plakat, który po prostu Witek Belus zrobił i ten... Jutro o 12:30 jesteśmy w przedszkolu numer 95 w Katowicach. Wokół tego przedszkola będzie się tworzyła sieć przedszkoli zainteresowanych w ogóle Śląskiem. Kiedy mówię Śląskiem, to obowiązuje nas spojrzenie Karasola na Śląsk. Jesteśmy niesformalizowani, otwarci, bez narodowości, bez polityki. Bez czego jeszcze? Pytanie z czym? Ale z ideą. Z ideą. Nawet całym ciałem, ale mądrze. Mądrze, pięknie, miłośnie. 1 czerwca jesteśmy w 10. liceum w Katowicach, w tej samej sprawie.
10. liceum oddało nam jedną klasę humanistyczną i teraz od września oddaję drugą klasę humanistyczną. To jest liceum akademickie, ma profil humanistyczny. W najbliższym czasie prześlę Państwu rozkład jazdy. Rozkład jazdy pracy tam z tymi uczniami będzie zgrany z kursem po Śląsku i tam w tej szkole będzie to dla grupy katowickiej. Dla ludzi, którzy mają blisko z Katowic. Po uzgodnieniu z Britamem, Britam oddaje do dyspozycji salę w Knurowie, Zabrzu, Bytomiu, w Gliwicach. Będzie siatka i będzie się wpisywać, kto tam chce coś ewentualnie zrobić. Britam nie zanegował jednoznacznie mojego pytania, czy będą gratyfikacje. To jest uzgadniane. Następne spotkanie w Bibliotece Śląskiej 13 czerwca. Proszę wszystkich autorów słowa pisanego, obrazków, opowiadomienie swoich kolegów i tak dalej. Tam będziemy czytali po 5 minut fragmenty swoich książek. Pytał mnie Janusz, jeszcze ktoś, jakie są warunki. Powiedziałem, trzeba przyjść z kolegą, którego jeszcze nie mam w Karasolu. No bo Karasol jest otwarty. Trzeba nowych szukać ludzi, piszących. Spotkanie wrześniowe jest w Bibliotece Śląskiej także. I tam oddamy to spotkanie do dyspozycji całe. Pejtrowi, Silesia Progress, tą swoją armią pisarzy, autorów i innych. Andrzejowi z tymi 100 tytułami, które wydał i tymi ludźmi, i Darkowi Dyrdzie. Bo to są 3 takie wydawnictwa. — 17 października robimy w Teatrze Kores konferencję o śląskim po śląsku. Według zasad konferencji naukowej. Czyli teksty wystąpień i tak dalej, pytania do dyskusji. Najpóźniej do 1 września. Żadnej hućby. Żadnych najaranych ideologicznie ludzi, którzy wpadają w ostatniej chwili i wydaje mi się, że coś wiedzą. Pierwszy moduł, 2-3 wykłady, drugi moduł sesja plakatowa, zadawanie pytań autorom plakatów, powrót na salę i moderator czyta pytania z kartek, na których te pytania publiczność zapisała. Tak jak to jest na poważnych konferencjach naukowych. Wszystko nagrywane, wszystko w sieci, wszystko publikowane. Język polski i śląski, albo inaczej śląski i polski. Wystąpienia po śląsku i po polsku. Wszystkie. Niezależnie od tytułów. Ja sprawdzałem ostatnio, że tak powiem, o innej stronie, bo ja będę tam robił tylko za organizatora, za sekretarza. Publikacje wszystkich gwiazd w tym świecie, tych Silesianów. No, proszę Państwa. Proszę sprawdzić sobie tych wszystkich profesorów, ileż to oni książek naukowych w ciągu ostatnich 10 lat wydali. Powalając. Ja wiem, że oni mają teraz tyle zajęć ze studentami, że nie mają czasu książki napisać, publikacji ogłosić, samodzielnie, nie mówię o zbiorowych z kolegą, koleżanką, studentami, doktorantami i tak dalej. Przyjrzałem się w internecie kilku ich wykładom kolejnym. To po prostu powielanie tych samych tez w sposób... Także chcielibyśmy ich wystąpienia 5-7 minutowe też zobaczyć przed konferencją. Bo argument tylko do autorytetu, a autorytet okazuje się nie mieć punktów za publikacje naukowe i cytowań tych publikacji naukowych, to w poważnym świecie trochę mało. Mam nadzieję, że się nagrało.
listopadzie gdzie? W Siemianowicach, tak? Tak, w listopadzie załatwiamy się mianowice, ale to jest dopiero w sferze takiego wstępu. I podobna konferencja literatura śląska. Śląska z wielkiej litery. Języki wszystkie możliwe. Dwie godziny temu sprawdzałem Facebooka. Było 491 lajków. Nie ma wszystkich Państwa wśród lajkujących. Nie wszyscy z Państwa tu obecni zlajkowali Karasola. Ja bym robił 10 razy. No bo to wtedy leci. Nie ma obowiązku. Tak? Robimy strukturyzację w wakacje. Będą członkowie rzeczywiści i członkowie tytularni. Członkowie tytularni